Bo a tende di e Strategia di Kresementu pa Kòrsou? Kiko presis e ta inserá? Permití nos informá bo. Kòrsou ya pa basta tempu ta konfrontá ku un ekonomia ku poko kresementu. Por asta papia di un kresementu negativo. Nos poblashon a krese ku 6% for di 2010, pero nos Produkto Bruto Nashonal a baha ku 4%. E promedio di entrada pa kabes a baha ku 10% for di 2010. Esaki nos tur ta sintié di un manera òf otro. Ademas, nos nivel di desempleo ta 14%. No opstante ku nos a hasi diferente reforma i ahuste, esaki no tabata sufisiente pa logra e kambio ku nos tur ta deseá. Fuera di tur esakinan, slanan eksterno, manera e situashon na Venezuela, a dal nos duru. Esaki ta pone ku nos mester ahustá nos maneho i enfoká riba kresementu duradero. P'esei un strategia di kresementu pa Kòrsou. Ku e strategia di kresementu pa Kòrsou, gobièrnu ta pone aun mas enfoke riba temanan sentral di e programa di gobernashon, esta ekonomia, empleo i bon gobernashon. E strategia ku a keda aprobá pa Konseho di Minister na òktober di aña pasá. E ta konsistí di tres pilá, stimulá kresementu ekonómiko duradero, fortifikashon di nos maneho finansiero, fortifikashon di e aparato públiko. E meta prinsipal ta pa garantisá un kalidat haltu di bida pa kada siudadano di Kòrsou. P'esei nos mester i ta bai krea mas kupo di trabou dor di stimulá sektornan ku ta kontribuí na kresementu di nos pais, fortifiká maneho finansiero i krea mas entrada pa asina por inbertí den entre otro edukashon, desaroyo sosial i salubridat, oumentá e kapasitat pa ehekutá di e aparato públiko pa asina gobièrnu por sirbi abo mas mihó. E Strategia di Kresementu Kòrsou ta nos mes inisiativa, ta nos mes a kre'é i huntu nos ta realis'é. Kresementu di nos pais ta den nos mes man i ta nos mes responsabilidat, pero nos lo hasi bon uso di sosten di nos partnernan den Reino den kaso ku nos mes haña ku nos mester di yudansa. Lo informá komunidat riba un base kontinuo di proyektonan konkreto, keda na altura via di WhatsApp, Facebook i Instagram. Lo publiká regularmente informashon via otro medianan tradishonal. Kòrsou a yega ora pa kambio. No mas plan riba papel, sino mas akshon. No mas papiamentu, sino mas resultado. Futuro ta kuminsá awe i nos tine den nos man. Ban pone Kòrsou krese, ku fe, kurashi i huntu. Strategia di Kresementu Kòrsou. Huntu nos ta logr'é!